Hayi-ke asifunze livesi bazalwane. Sithi uphuthuma. Sibambe amathuba. Incwadi yaJuda. Kude ke sahluko la. Ngale nje kulula ukuyithola ngale ngasegcineni nje. Ungabe soluphenya ngale ngasegcineni ungake fiki le ncwadi yesambulo. Sitawubuka khona nje bazalwane ilivesi libe linye. Sito thandaza siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ukhona ke unonhlanhla ngitibonele mina ku-ID wangikhombisa shiba ngitibuda hey kahle ngathi nonhlanhla mina wesifazane wangikhombisa ukuthi vele nako emfundisi ku-ID ngononhlanhla you are such a blessing brother asiphinde simshayele tandla ke ukuthi ukhona sifundzele ke mnakethu uJuda livesi nje liba linye ilivesi lesithathu lithe lona utawufunza nje mnakethu kodwa kubili mina kahle kunye lengifuna ukuthatha lapha ngemagama lalapha egcineni kodwa ke asilifundzeni lonke bazalwane ndase ngiyakutshela ke mina ukuthi nanga lamagama lengifuna ukukhulumela edukwawo lamuhla verse lesithathu encwadi yaJuda verse lesithathu bathandeka bami ngitimisele ukuthi nginibhalele ngikhulume ngalesinziso lesihlanganyele kuyo kodwa ngibone kunesidingo lesimatima sekuthi nginibhalele nginikhuthade ukuthi nilelwe kukholwa lokuphiwe bantu baNkulunkulu kwabakanye kwenela nende njani nilwele ini sonke lesibakhe nende njani ke nilwele ini nilwele kukholwa lokuphiwe bantu baNkulunkulu mfundisi umalo ala sithandazele babe usibongele livi laNkulunkulu egameni lika Jesu. Ngiyacela sibane emehlo sikunika lithumo Nkosi babe wethu longcwele akekho Nkosi lomnye uNkulunkulu esimati ngaphandle kwakho bayethe Nkosi siyalemukela ngekukholwa nekubonga egameni lika Jesu Kristu amen. Sendlule ezintweni ezinzima Chalo Siyanqoba kulezintweni ezinzima Chalo Siyanqoba Esenincinda kancane ke bafethu angayiva umbishopi yaza hey ufuna ukuthi bayive kahle kanti incinde kancane nje emadodana ngiphekele tele singakavali ngibamba nanga emagama abazalwane kulwela kukholwa kwethu haleluya lithi leli lesichifi
Contend for the faith. Hallelujah. Naku nikhumbuta abazalwane lamuhla singakayi kuyolala. Ngelibito lwethu loluphakeme. The believer's authority, a believer's higher calling. Kuthi sibitelwe kuphi kahle kahle nguphi la sikhona khona. Hallelujah. Sisemnyakeni wa 2024. Seba uchazile labakwati kuchaza bathi liphi kuyahanjwa kuyashakutelwa. Now uthi uyaphenya imibhalo iyaqhaza le nombolo 24. Ithi inombolo yekubusa lokuphinziwe. Double governance. Inombolo yekukhondisisa uNkulunkulu. It is the number of worship. Kumbula phela ukuthi lapha ezulwini kuyahlatshelelwa kuyahutshelelwa. Imini kanye nebusuku tidalwa tiyawa phambi kwaNkulunkulu. Timtshela nje emagama holy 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 holy. Kuthiwa nato ting 24. Iyaphindwa leti nombolo kuna 2 kukanye na 4 lapha. Kuyasho kusilendvo double. Kususwa lapha kule nombolo lengithwelufa lo 12 usho governmental perfection. Wakhumbule madvodzana aJakobe emadvodzana lang12 aIsrayeli amele kubusa kwaIsrayeli amele kubusa lokuphelele. Sifike kunasi isigaba sifike kuna isizini la uNkulunkulu kukhona lihlobo loluthite lakafuna kulembule lakafuna kuliveta. Alukho khashane lukhona lula luse word of faith. Mane lolunye bese liyathi khohlwa ke kuthi lona lubobani. Uma lendlula etintweni bese selenwaya inhloko. Seliyakhumbula ukuthi yeyo yathi ngathi khona labamshoko wangala. Longangisita bakhohlwe lokuthi banemagunya labaniketwe wona. Lamagunya sekutheni babuse kanye na Kristu. Nababusa kanye na Kristu kukhona tintfo Kristu lakabakhombisa tona khona tintfo Kristu lakabembulela tona. Igama lenkosi imalthunyiswe. Ngakho ke lo mbhali la abhala athi benginesifiso benginekulangatelela lokukhulu ukuthi nginatise nginibhalele nganansi insinziso lesihlanganyele ngana insinziso lesikuyo ukuthi lensinziso kahle kahle iyini. Kodwa kuthi ke nginesifiso lesikhulu sifiso sami lesimatima kuthi nginikhumbude ngebumqokwa bekulwela kukholwa kwenu. Igama lenkosi malthunyiswe. Amen. Uyatibuta lomunye wemfundisi silwela ini manje ngoba phela sabhadalelwa. Bazalwane lala sikhona khona lizulu lisethembile. Amen. Igama lenkosi malthunyiswe. Hallelujah. God has created us for battle. He wants us to be victorious in life. He wants us to be victorious over sin. He wants us to be victorious over Satan. He wants us to be victorious over the demons. Igama lenkosi malthunyiswe. La ekholweni akusikhona kazolala kuyaliwa imini kanye nebusuku. Igama lenkosi malthunyiswe. Funa abantu labatawukhona kulwa. Funa abantu labatawukhona ukuthi position kahle. Basi njengoba sekunjena ke sekufuna ukuthi ngikhokhe nasikhali nasi. Njengoba sekunjena ke sekufuna ukuthi ngikhokhe nasi sikhali nasi kufuna ukuthi ngilwe. Igama lenkosi
malithunyiswe. Hallelujah. Ngifuna ukukunika ke maphuzu mina abe mathathu. Namuhla sitawuthandaza egameni lika Jesu. Sisabuka lolubito lwethu loluphakeme lekulwa silwele kukholwa kwethu. Kuthi sikulwelelani kukholwa kwethu. Number 1, to battle and to be victorious. Kuyinjongo yaNkulunkulu ukuthi silwe noma sesilwile sigcine sinqobile. Igama lenkosi malithunyiswe. Injongo yaNkulunkulu ukuthi masibhekana naletimo, masibhekana netikhathi letimati masisukume silwe. Igama lenkosi malithunyiswe. Izulu lisibhekile ukuthi singahlali nje sisibadendela abantu. Hallelujah. Kukholwa abazalwana kusiko kulibala. Praise the Lord. Nakufika umuntu ngicela kube kusangawe Nkosi ngiyathi ngeke ungishaye. Unathile mose emini idilingi nanga lamandi. Wapha wena. Sekufika ke umuntu ufuna kuwathatha nje lamandi kanti akho usawanatha ukawaqethi. Wenda njani wena uyamnika nje? Hayi ngoba ngiyakholwa mina, hayi bhuti wami ngiyakholwa. Wenda njani uyamnika? Uyamqambitela. Inangabe uyathi utawathinga onke utawenda njani Nkosi? Utawathinga nawe. Kukholwa ngiloko ngilokuthi indvo nayi yakho akusikona kulibala. Khona kulibala bese kuba khona kukholwa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nangabe lamandi ngewamla wangamla mandi wasaphi baphe mine banike mine lamandi nami ngidawunatha wona suvuma live lihlale ngathi egameni lekukholwa. We have to fight, we have to contend for our faith. Siyakulwela kukholwa kwethu lokungekwethu asimani sikunike nje sithatha nje avele siyathi thina sibaNkulunkulu sesiyawubona ezulwini. Cha, lizulu lisethembile for such a time as this. We have to reign with Christ. Kufuna ukuthi sibuse la kanye na Kristu. Kufuna ukuthi lokungekwethu sikulwele. We have to battle at the end. Kufuna ukuthi sibe victorious. Hallelujah. Sinva indvodza lengiphawula iyathi kahle na indzaba yekulwa ilwele kukholwa ilibonile lisotsha nayilapha ejele iboshiwe. Ngathi yalibona kahle lisotsha limile lapha yalibukisisa. Kuthi lelisotsha lihlomile nali. Lungela mina kethu kumfunza Ephesians chapter number 6. Takunze verse lambalwa verse number 12 na verse number 16. Uyalibuka Paul lisotsha lapha lihlomile lapha ejele limgadzile singidase ngibone kwakukadze kuyindvodza leqinile indvodza lekhulile ebattalion. Ngiyase ngimbone ukuthi utawuphuma ngakuphi namhlanje. Namuhla usenkinyeni. Ha, hey. Uyabuka Paul uthi na indvodza ihlomile vele ngingaphuma ngakuphi la. Hey, ngasikhona indvo la ikhumbulako Paul isehlomile le ndvodza lapha. Ngathi ukhumbula ligama la Juda lesimfundzako lamuhla. Hallelujah. Ngathi uyakhumbula ukuthi uyathi indlela esenginganqoba ngayo la ngoba kufuna ukuthi ngendlule la. Hallelujah. Indlela yami kayiphelele la ngivalelwe khona. I have to come out of this situation. No matter ukuthi kubekwe bani embi kwami, no matter ukuthi lesikhwaga lesimile lesambi kwami sinemandla kangakanani, kodwa who are you giant? Who are you mountain? Before me, the God that I serve is greater than you. Greater is the one who is in me than the one who is in the world. I fear none. I fear no evil, let alone your muscles. I fear not. I know how to destroy you. Hallelujah. Uyabona ukuthi now la ngiyabona ukuthi lo muntu ngeke ngize ngumkhona. Uyatibona tizemzemu tetingetane tifasile lapha. Uyatibona tizemzemu tetingetane kanye nalokho lokuvalako lapha emnyango lapha tingithi uthi hayi khona ngeke ngize ngikhone kuphuma la. Nakhona into lengaletha umehluko, it's none other than worship. Hallelujah. Uthi njengoba kunje
angifike kuna isizini ya 24 la sengijoyina khona emakherubi kanye nemaserafi ngimbite lo ngabonwa ngiyamati kuthi indlela utawuyenda noma ngendlula ezintweni angase ngambona angishiya ngendlula ngenile kona kodwa ngendlula anginawugcina la ngendlula ezintweni. Come on worship team, ngendlula ezintweni kodwa njalo ngiyanqoba sibitelwe bazalwane kude ukulwa. We have been called to battle with the enemy and remain victorious at the end. Akusiyona injongo yaNkulunkulu kuthi uphelele la. Khona labatewe ndlula ubavalele kuphi Sathane. They are going to come out. I've got good news for you. Hey, Ule sitweni esinzima nalonjalo ule sitweni asilwi nebandlu la. Kodwa silwa netikhulu temimoya Silwi nje nebandlu kodwa silwa netikhulu temimoya nemandla nebabusi bendalo yalobumnyama nemabutho abomoya lababi labasemkhathini. Ngakho-ke hlomani tikhali tonke taNkulunkulu khona nitawuba nemandla ekulwa ngelilanga leli. Nithi noma seniqedile kulwa nigcine ninqobile. ngithi noma senicedzile kulwa nigcine nento enjani manje? Ngeke kube lula lokunye kodwa injongo yaNkulunkulu usugcine wento enjani wena? Tshela makhelwane kuthi utawugcina unqobile, utawugcina unqobile. Noma kunje injongo yaNkulunkulu ukuthi ugcine unqobile. Ngivumele ngikuphe ke liphuzu lesibili manje. To displace the demonic influence. We have to displace darkness with light. Sibitelwe ukuthi sibuqoshe sibehlule bumnyama, sibehlule ngekukhanya. Kunekukhanya bazalwane lesiniketwa kona uma singena la ensinzisweni yethu. Asingeni nje singaniketwa singahlonyiswa. Masingena la ensinzisweni siyahlonyiswa siniketwe tikhali letitsite. Bapho ashake bagijime bakunikete nasi yasitulo nasiya lesimhlophe bese lomnye asha uyasilethela na indwango lemhlophe nakhona ledudane nebakithi ngiphuthume naya lapha emva lapha sitawuyibisa la ngaphambili kutobuya Nkosi sashaya ipraise team sitawendlulele ephuzwini manje leqina. We are called to displace the demonic influence. We have to defeat the enemy in Satan's dark domain. Kufuneka ukuthi simehlule Sathane nemandla akhe ebumnyama. Uma singena la ensinzisweni kune package lesitholako asithi nje mahala, siyahlonyiswa njengoba sisabusa nje kanye naKristu. Kristu wenta isiqiniseko sekuthi usinika emandla uyasihlomisa. Buya mlondi nayi lensizwa ibitelwe kulwela kukholwa kwayo. Kubita ukuthi ikulwele kukholwa kwayo kuze sikhone kulwela kukholwa kwethu. Ufuna siconze kahle iposition yethu ukuthi sibusa kanye naKristu. Uma sifika la ensinzisweni Kristu wenta isiqiniseko sekuthi uya la usekubuyile. Siyahlaliswa la esitulweni sethu noma singete sasibona ulapha nje ngamoya khona indzawo lohleli kuyo. You are seated with Christ in the heavenly places. Hallelujah. Ulapha nje uhleti lo mtimba ngoba sebitelwe la. Akusikona ekhaya la. This is not our home bazalwane. Khaya lethu tsine kahle kahle
lile lisezulwini la sibusa khona kanye naKristu siqala kubusa sisela noma singete sabona ngemehlo ethu enyama kodwa that is what we have been called to do. Hallelujah. Uma sihleli umukela Jesu uyithatha lensinziso uyakunika lamagunya kunika lamandla uyembathiswa ingubo nabe umphethe ingubo lebovu lebekade igcwele tono ingubo lebovu lebekade igcwele emahlazo lebekade igcwele limuva lelibi kwatiwa ukuthi hey lapha tiyaphela timbuti tebantu tiyaphela tinguku tebantu noma live lingakubuka ngeliso layitolo kodwa na ufika la kuKristu yashinja lenzaba ingakophela indvodzana yelulahleko kuLuke chapter number 15 kubite ukuthi igqokiswe ingubo lensha ngoba bekwatiwa ukuthi ayesuswa emahlazo aqala lizulu alisambuki ngeliso layitolo kodwa lizulu selimbuka ngeliso laphakade uyembatha tingubo leteneni uyembatha tingubo letimhlophe tingubo letingenaqala lizulu liyavula lipheji lelisha lisincwadzi labe igcwele emahlazo akho mfokadlamini incwadzi labe igcwele bubi bakho mfokadlamini sesiyayivala. Now we are opening a new chapter. This is a new dispensation. Wena sewungihlobile manje sibhala kabusha impilo yakho ligama lakho liyabhalwa encwadzini yekuphila Kristu abese soyaqala manje soyakwendela into ngifuna ukuthi nathi ngalensinziso nathi ngekholwa kwenu soyaqala manje uyamhlomisa so uba nemandla umfokadlamini noma ahleti la kodwa sowunesabelo ekhaya sewungumntwana ingako kuyajatshulwa ekhaya ezulwini ngekuphenduka kwesoni sinye izulu bazalwane alijatshuliswa diprofeto alijatshuliswa nayi healing kodwa izulu lijatshuliswa kuphenduka kwesoni lesothwa sifike singene kuNkulunkulu angene umfokadlamini ngiboleke mina induku yakho nje ibe yinye induku yakho ibe yinye bese uyaqala uyahlonyiswa yatini ukuthi asilwi nebantu silwa netikhulu silwa nebomoya lababi nebabusi bendalo yebumnyama. Come on, verse number 12 na verse number 16 sive ukuthi bese sesendiwani siyahlonyiswa njengoba uhlethi ungathathi letikhala ungatiboni nje tikhona dakho kuthi ulwe ngato ngelanga lelibi kunelanga lelibi lelitawufikela wena wedwana akasekho nemfundisi lomethembile lelanga lifuna wena wenda njani lwela kholwa kwakho ungasadlali ungasageji. This is your time, this is your season. You have what it takes to defeat demonic powers. You have what it takes to defeat the enemy. Unawe amandla ekubehlula labo bathakathi tawuhamba bona kuyawusala wena kuyawugcina Jehova. Sifunzele mina sifuna ukuthandaza manje. 16 uthi Verse number 12. kunako konke nithathe lihawu lekukholwa Nkosi yami thathani ini manje thathani Nkosi yami lihawu ndaweni kanjani ngaleli hawu leni tawuba nemandla ekucima ngalo tonke tikhali letivutsako talomubi tiyeta tikhali letivutsako tikhali talomubi kodwa kufuneka lihawu lotawukhona kuvika ngalo letikhali talomubi lotawukhona kuvika ngalo lemicibisholo yesitha uyafika ngaleli hawu nali hawu lwakho ngifuna kushaya iphi lenduku yakho awungiboleke lenduku yakho isengakimi hayi siyaqhamuka sitha la siyafuna kuhlanyela kuhlupheka siyafuna kuhlanyela imabhadi siyafuna uyafika ngaso uyafika ngaleli hawu lakho ukholwa kwakho lokufuna ukuthi ukulwele sitawufika sitawuva sitawufika sitawuhlola uyaqhubeka uyalwa
Lord, give me power to keep on fighting for my faith. Lord, give me power to contend for my faith. Lendvo loyiphethe sitha siyayifuna, lendvo loyiphethe live liyayifuna empeleni kubebe wadi umqalile Sathane. Yes, Lord. Ngalesikhathi memukela nje Jesu ungena empini. Hallelujah. Amen. Nawe emukela nje Jesu. Sathane uyakuzonda kakhulu. Funza mnakethu. Verse 16. Kunako konke nithathe lihawu lelikukholwa. Lentawuba nemandla ekucima ngalo tonke tikhalile tivuthako talomubi. Yebo. Nithathe imbanditshe leyisinziso. Nenkemba yamoya lelivi laNkulunkulu. Nani manje niphatha nani? Phatha nenkemba. Tawufika lemcibisholo. Letawufike iqhamuke. Ifune ukuthatha kwebathi indvodana yakho kodwa uyayiphatha lenkemba leyizwi likaNkulunkulu noma kwesinye isikhathi ungakayiphathi yahlala la edinzebeni takho kulotshiwe Sathane ngeke ngiphile ngesinkwa kuphela ngiyawuphila ngalo lonke livi leliphuma emlonyeni waNkulunkulu ikuphesa indlala uyayiva kumatima kunalutho akubhunyi lutho kulotshiwe yeSathane ngiyamethemba ngoshula lenkemba kuthi ngilwa ngayo ngiyaqima tonke tikhali ngiyaqima yonke imicibisholo lentuzako yesitha ngoba sitawufika sitha sithe uhlola kuthi ngabe yini lelebekiwe la awesabi lutho uyaqhubeka uyaqima uyaqhubeka uyalwa uyaqhubeka uyafika. You have been called to victory. We are not fighting a losing battle in the name of Jesus. We keep on winning. We are more than conquerors through Jesus who strengthened us. Sinemandla ekunqoba ngaye lowasinzisa, sinemandla ekubhekana noma ngabe ngisiphi simo kulwele ukholwa kwakho. Hallelujah. Pheza mnakethu verse number 12 na verse number 16. Ngobe asilwi nebantfu kodwa silwa netikhulu temimoya nemandla nebabusi bendalo yalobumnyama nemabutho abomoya lababi labasemkhathini. Kunako konke nithathe lihawu lelikukholwa lentawuba nemandla ekucima ngalo tonke tikhali letivuthako talomubi. Angunike liphuzu lekugcina ke manje sesiyathandaza. Sithi number 1, uNkulunkulu sibitele to battle and be victorious. Number 2, to displace the demonic influence. Number 3, to display the glory of God. Kwembula ingathimulo yaNkulunkulu sibitelwe ekutheni sisehleti la Kristu siyembule ingathimulo yaNkulunkulu siyayidisplaya siyabuveta lobuhle baNkulunkulu njengoba sekahleti sekanje sewunemagunya. Hallelujah. Ngwapi ke lamagunya? Lamagunya kusithi ingelosi kanye nemadimoni. Tithi matibuka la tibone ingathimulo yaNkulunkulu sisimaye uNkulunkulu uyaphila. Maye uNkulunkulu unemandla. We are on display in front of the angels and demons. Singamthinza ngakuphi sesehlulekile uphelile umuthi wethu. This one is untargetable. Sathi singisi sini. This one is unalloyable. Akaloyeki lo. Ngeke simkhone salo simiyekela iphelile imithi yethu sekutsheke siqathulo emadimoni ayathi ngeke nize nimthinze loyo uyatiwa kubebe wadi ngalesikhathi sitha sithi siyakuhlasela uyatiwa ukuthi hey lo muntu loya unemandla tingelosi taNkulunkulu tikugadzile tikubukile. I can see
the angel Michael ibukile ukuthi ngeke batamthinsa kangakanani batamthinsa njani loya iyakuphasa iyakuniketa lamandla iyakuniketa lesibinzi ukuthi keep on fighting brother, keep on fighting brother. Yes, they are attacking you, don't lose hope, keep on fighting brother, keep on pushing. Kulwa noma kungumsindvo wempi lamuhla bayakuhlasela left and right, kodwa ngifuna ukukuniketa isiqiniseko sekuthi uyendlula etintweni njalo utawunqoba ungesabi kubeka chawe lelinamandla noma namuhla ivivile inemandla kulwa kona sekuya ngasekupheleni qina chawe lelinamandla silandzela lichawe uyabuka Jesu lapha uthi yes I knew it, yes come on Mlondi you can do it, yes come on Mlondi you can make it. Uyahlulwa Satan, we have been called bazalwane to victory. Sibidelwe ekutheni siyembule lenkhathimulo yaNkulunkulu. Wherever you go yathi kuthi wena sewukukhanya kwelive libuke wena njengoba sewukukhanya nje usukuthatha lokukhanya bese uyakuhlutha ukubisa la ngaphasi kwelitafula live ligathe wena uNkulunkulu wethembe wena for such a time as this. Come on, church of the living God, let us fight for our faith. Come on, fighting for your faith. Come on, fighting this badly. Lesilwako yahlulwa yanqotshwa years ago ifuna abantu labatabane sibinzi, but we are the shining example of his grace, we are the shining examples of his wisdom. Ngithi lesitawembula lenkhathimulo yaNkulunkulu, ngithi lesitaw exhibit the manifold wisdom of God. I want to exhibit the manifold wisdom of God. Sikhuluma inhlakanipho yaNkulunkulu leyimfihlo lefihlakele nebaholi bakunaso isikhathi nasi, they cannot understand it, kangeke baze bayiconze ngoba kubeke bathi ngabe kabazange bayibethela inkosi yenkhathimulo. Lawo mandla enkosi yenkhathimulo akhona aphakathi kwethu, sikholelwa kuye lonemandla emalangeni enkhathimulo. Asimeni ngetinyawo tethu sithe uthandaza, ufuna ukuthi ubhekane nale timo, ufuna ukuthi ubhekane nalobulukhulu lobhekane nabo. Come on, sendlule ezintweni ezinzima, sendlule ezintweni ezinzima. Tell makhelwane mnike high five uthi ngiyendlula makhelwane ezinzima. Halo njalo abangake wena bafungela bathi lelikhaba lelikangeke azalidle uyathi nangumkami. Hallelujah, ngeke azalidle ke nalikhaba nalisake simbone lo uyakagoqa nyawo. Hey base kana uwela kunesasigodi nasiya ay bathi mina ukuthi even though I walk through the valley of the shadow of death I fear no evil, ngoba ngiyamathi ukhona hamba nami bangibone ngivumbuka ngesheya. Ngoba ngendlula ezintweni ezinzima kangesabi nemcibisholo lenjuzako ebusuku kusikwandlula tahukulu tendani tikhala kangakhi. I use my authority, ngiyakulwela kukholwa kwami, ngiyathi ukuthi which weapon I have to use, ngiyathi ukuthi ngisiphi sikhali lengiyasituphula ngoba ngiyathi kuthi anginawuhlala kulesigodzi kodwa ngiyendlula njalo. Sendlule
thina amehlo ethu. Angiyathi lembi lobhekane nayo. So ubatshelile mfundisi sengiyekela nekukholwa. Ngiyakuyekela imfana sekhaya kukholwa ukhona uNkulunkulu. Sisho njalo leslogan salakhaya. Jake kuyoqamela kuso nje namanje. Ukhona uNkulunkulu ufiye nani? You are not alone. Ukhona utawuma nawe noma kunje. Mina kunika testiniseko ukhona uNkulunkulu. You are just passing by. Mfundisi ngento enjani akusalaleki kanye nekulaleka lala ukhona wongezeli ukhona wongalali uyawulondvolota phamba kwakho uyawulondvolota ulala kwakho uyawulondvolota kanye nekuvuka kwakho kuthi usinjengosi ngiphe amandla Lord give me power ngulwele babe ukholwa kwami angathi ukuthi sitha sikukhamukela ngakuyiphi indzawo angathi ukuthi sitha sikukhamukela ngakuliphi likona lekuphila kungendeka kube uphelile umsebenzi ngendeka kube kude lutho ekhikhini ungakhohlwa kuthi ukhona wethembisile kuthi is the all sufficient God he will supply all your needs according to his riches in glory uyawutenetetela takho tidzingo hamba sisi noma kungasavumi kusuhambe ubabuke uhamba ubheke phansi kwangasingasina uhamba ubuke phansi ungasababuki fana sekhaya zama kuvusa inhloko zama kubabheka khona uNkulunkulu wena wembula bukhona bakhe nawubuka nawuvula emehlo akho kunetimo letitawehluleka kukubheka ngoba nasiphuma la asibhekeki bazalwane our lives will never ever be the same again ngiyayibona le Shekinah ngiyayibona le glory of the Lord iyahlela kulabo labayilambele ngosi ngimbathise nayi inkhatimulo yakho yona kanye lenkhatimulo lowayembathisa Mosi nakayendzabeni Sinayi ngifuna ukuthi nangifika ekhaya abangasaboni mina kodwa babone the Shekinah ababone the glory of the Lord kungiyo lengipha emandla ekuqhubeka ngibe nemdlandla ngibe nenjabulo nomatimo tingishaya ngikhulume ngesibinzi ngithi the joy of the Lord is my strength I fear none ukhona uNkulunkulu siwavalile emehlo ethu ukhona uNkulunkulu ulwele ukholwa kwakho lenvulo iphethe man linemandla lamatima lenvulo iphethe isimusa kuyekela lenvulo iphethe isimusa kuhlehla lenvulo iphethe isimusa kuyekela lenvulo iphethe ngiyo lebeyiphethwe uDavide nakayawushaya siqwaga lesingolayathi wathi yebo kadze kwasa ubashaya uyingwazi yekutalwa utakimi wena uphethe sikhali utakimi wena uphethe ijosi utakimi wena uphethe inqula lalela la mina ngitakuwe ngelibito lasimakathe wasebawothi indvodza yempi uNkulunkulu wemabutho kaIsrayeli angwesabi Goliath come ngitakuwe ngifuna wena I have been waiting for you kusekugadzile kweqhwaga bhekana nabo ngalamandla lophiwa kona unemandla ekulwa unemandla ekunqoba unemandla ekwemphula bukhulu nebukhosi nenkhatimulo yaNkulunkulu itawemphulwa ngawe ayinawemphulwa ngalomunye umuntu Nkosi nangu mina sitamne babe ngiphe lamandla ekuyihexibita ngiphe Nkosi namandla ekuyembula lenkhatimulo nakuvela timo Nkosi asekusuma ngimi asekube kule nkhatimulo my father you are here he is here sayishaya Jalo siya abanqobile siyanqoba